Rohingya Vision News. Aijja 1 tarík February 2014, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Union Nationals Development Partyr lidar U Abu Taher loi Rohingya Visionor MD Muhammad Nur loi sual juab. 2014 Januarir mazé Mongdot doinor haraharir babote Briticot asé dé Brokor rai. Bútidongor tottazar halot. Hóboror kúlasa. Rengunot asé dé Union Nationals Development Partyr lidar U Abu Taher loi Rohingya Visionor MD Muhammad Nure Mongdot doinor kiladongot óiye dé wakiya ókkolor babote sual juab goijjé. Iín ítarar muk zubani pec gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Interview maijjé de Allah beca beci cukuriya ze. Zibá niki ehón Kiladongor mazé mosola óiye, hafta anik age. Te mosola ibár babote de beci maincé ar kessú eye witness manúic endilla fúna giyé de, Luntinge ar fulice nize kúde zaiyóre héçe oindara de dehéndilla, eye witness maincé deikké de manúic asé, yiánor babote one ki hoó ze? Yián de beggúne óiye buli hoó, deikké, añára yó fúinni, añárar átor mazé kessú foto asé, kessú asé, document ó asé. Óile yó physically yián ódde giyé goi. Physically ógile yó yián onor ekkán dase root cause asé ba. Root cause ziyán asé, yián dase politically related root cause. Etolla root cause ore zodi address no goille, jinis yián dila samne ói no fare, fán dase prevent goron dase duk óibo, ekka ekka óibo. To root cause óile kiyán hoile politically dase created root cause óiye. Ekkán jinis óile ki, ar zenar mazé ar to 2014 census asé, census or mazé law mozin ze ze koum asé, hé koum dase ethnicity re define gori fare, leki fare, jinis yián dase kessú group ot dase racist ókkol ottú yián fosón nai wa. To jinis yián dase implement gori no fare, fán yián create goijje. Ar ekkán jinis neme yián amar zodi violence óiye, stable, peace zodi nai yián hoile, stability nai, peace nai yián hoile, zaga yiánore census no gori yó raki di fare. Te ar ekkán óile ki hoile, politically zodi endilla ASEAN meeting or time mazé ekkán create goijje hoile, jinis gán dase innocent ókkolor uore félai diyóre, ó itara decore dase unstable gorer, peace ore dase no fán gorer hoile dase ekkán create gori ore dase trust, ekkán jinis asé, trust yián ore dase dor gore dase, dor gori fele pare ba. Ar ekkán dase related to election, election. Election or mazé dase, election or mazé dase zara balance wala population sori. Zaga yián situation mozin dase vote goille dase hon zaga da hoto dase representative ókkol uri are. To population balance gora hore di hisabe settlement, resettlement jinis ókkol point yián dase asé. Ar kessú group e dase, yián mazé asé de Rohingya ókkolore for the time dase work gora, itarare vote di no fare fán, dase itarar right of birthright, itara dase national right ore dase revoke goribolla kucíc gore de hodún group asé ba. Accha, accha, accha. Ji, no, ehón hotá zennán añárar main ehón focus asé, yián óilde, focus óilde ki buli hoile, Kiladongor mazé zennán ehón maramari foila goiye, iba wave iba hótom goriyóre, ze tomar international investigation héçe zaibolla buliyóre hotá tará ar mota soler. To soler de héçe one hoiye de héçe bútore yián buza zar de ki duwar jinis asé, mani international investigation asé de híbare rukaito fare. Ar zaga yián zodi yiánor mazé maramari soler, yián conflict zone, yiánor mazé ek koumore ek koume marer, to yiánottú census luwa no zaibo, yiánottú vote luwa no zaibo, endilla óit fare. Lekin ehón international report, manúic de héçe foóñicce, international investigation goríbolla, saibolla ze manúic ín ehón foóñicce, e manúic íne ehón sóiyi gorí information fanné. Kiyólla hodún hóbor endilla aiyér de, fulice ar Luntinge hókumote bolazuri gorí manúic hodúnore tarare decci fatila diyóre, hána ocúd di, ration di, fara gínor mazé ar mota gúlto gohór, ze zaga gínor mazé furi giyé goi, ze zaga gínor goru moc nai éçe, háibolla faní nai, e zaga gínor mazé tarare ar mota theliyóre wafes loi zar. Tohón international investigation goríbolla buliyóre yá observer ókkol zadde manúic ínore sóiyi information ítara fanné, ar maincé ítara di farenné. E jinis yián kiyólla, sóiyi information bar goille nelon, héçe ki óiye de, manúic ínor uore hoddúr zulum óiye de, e jinis yián dahái faron nan, Ar manúic ínore buzái faron beci zoruri ba. Yíanor babote ehón hoddúr óiye ze? Babote hoitó sailé foila sátok hoibo, hodún jinis government or de asé Bormar leader ókkol. Ítarattú zimma loiyóre gorá foribó. Yían zimma loi goríbar somot honikka de asé senda uite kengóri gorér, ite tó kengóri gorér, hodún jinis yíanor de asé zorur no. Ítarar obligation. Obligation mozin gorá foribó de bútore 14 gán corot asé. 14 gán corotor bútore ekkán corot asé de ki hoilé, ze zagar mazé mamala óiye, hé zagar manúic hínore de asé, zaga mamala hínore fecin goríbolla power kengóri, participation. Agor se zodi case yíanore men kengóri niyalai aníbolla credible de asé inquiry, mamala yíanor mazé participation doron de, ekkán hoón de asé rasta. Te yían doron zimma de asé, yían government or uore asé. Agor se zodi Rohingya ókkol participation goron mane ki, de asé, zadde yíanor mazé program sónye de aman theke potho goríbolla. Héndilla zodi no goron hoilé, ze approach aibo aibo, credible ekkán solution, inquiry ói no fare, ar de asé sustainable solution ekkán neli no fare. Ji, ehón zeddúr damage ehón eçé Barkule fúna zar, mani eddúr damage óiye, etuán gór fuijjé, ar hotuán gór fuijjé, yíanor uore ehón zaibolla saidde noó. Ehón endilla honó sammottu ar óit fare né, endilla honó sammottu endilla plan soler né, ar motta arekká zagar mazé endilla goríbolla buli óre, kiyólla ekkán zagar mazé zetó mazé óiye, ehón ar motta Moge sanda piya goríbo buli hoór, Busidongor mazé goríbo hoór, Mongdu mazé goríbolla buli óre bafedde endilla fúna zar, mani manúic iúnore stop goríbolla zentara niki héçe ehón roam gorér, ehón observe goríbolla zentara ze manúic giyé tarare neli zaibolla buli óre hoór buli hoór. Ibá honó government or plan né, naki maincé saiyóre gorédde? Ibá honó endilla óibo né, óibo hoódde, bútore ehón hoitó sailé, ze time or mazé grassroot, Rakhine ók, Rohingya ók, tuáñr de asé participate goríbolla buli óre government zodi grant no goré hoilé, tóile de asé credible inquiry ói no fare de, étalla sóiyi jinis hoódde yían, hár zoriya hone goijjé hoódde yían fotó gorí no faribó. Héntu zodi endilla zodi fotó gorí no fare hoilé, endilla de asé instigate goríya perpetrators ókkol, hítara yíanor action loiyóre further de asé attack ókkol gorí fare. Hétalla participation of de asé mamala yíanor mazé senne goijjé asé de hítara participate gorí faribó, government e grant goron hoódde yían easy de. Agor se endilla grant no goré hoilé in future ot óit fare. Te yíanor mazé ki goré, hondilla óibo hoódde yíanor mazé solution ore dehá zaibo. Accá, accá, ji, ér bútore hotá yíano aiyé de, yar agottú zenin investigation goijjé, híin honó credible óiye de héndilla dahá no zar, Thomas Quintana gil de októr mazé yó, yá baade yó, ehóno ze manúic íne gorér, ín zodi buzíyore, ze tuáñr Rohingya ókkol héçe security no far, héçe maincé apply goríyore, government ók, yá international community ók, yá United Nation or force ók, ítarare appeal goríyore endilla international peacekeeping force maincé matai fare de héndilla Bormar kanunor mazé ók, yá international kanunor mazé yó endilla nai né ze. Mani e manúic íne hoódde añáráre zentara niki protect goríbo, tará añáráre hon attack gorér, ze fulic ínore añáráre hemayet goríbolla, añáráre Mogottu basaibólla bóliyore raikké, hé manúic íne añáráre zodi attack gorédde óile añára hattú zaiyóre modot magiyum hon. Asóle hotá óilde obligations yián, hon obligations hon hoilé hodún minority koumore majority e de asé influence gore, ozalem gore, ar power de, pressure gore, right ore de asé ítara right ore háriló, yián de asé protect goronor adhikar ta óilde ki decor bútore asé de government or de leader or zimma. Agor se ítara zimma zodi ítara no lor hon hoilé, zimma lode ói ókkolor loi de asé, akciyet ówa foribo. Ehón e manúic íne zodi hoddin bade dai aile, hono ar mottó yó zur beci ói zaibo goi né, e jinis ore protect goríbolla, zenin Rohingya leader asé, hítara ki gorér ar zenin Mongdur mazé asé hon leader ókkol, ítara yó, ítara ki gorér, onora ki gorór, mili zuliyore ki gorór, sammottu at least endilla ekkán jinis ar mottó no fan, hókumotor loi mili ók, ya oinno koumor fúañti mili ók, Mogor fúañti harmony goríyore ók, hono step lowa zar né endilla sammottu jinis yián no óibolla. Toi yián de asé, hone zimma loibo hoóde yián de asé clear goríyore zanibar agottú, yián kiyór zoriya hoóde root cause yián ore adhika clear gorí zana fore. Yián root cause kiyólla hoóde yián ore sailé, aijja foijjonto asé Bormar mazé hate speech, Toi cíte asé bad aiyóre kúdom goríyore, dórmor e montu raikiyóre asé, mane koum uggware de asé hingsa goré fán. Montu goré fán de asé, mengko ókkol hoódde ba aijja funzon asé. Toi yián tasil goríbolla zimma hattú asé. Arekkán jinis, government or de asé department or mazé ham gorér, power asé. Power híyanore loiyóre, ibá de asé endilla koum, uwá endilla koum hoiyóre hoódde hodún halot asé. Ibá degrading speech. Ibá aijjó sola goi, ibá aijjó bon no. Te arekkán jinis óilde aijja Bormar decóttu de asé, aiyé kiyá ine hantu de cúru gorí aijja fonzon manúic zargói. Ar noóile manúic ín kiyólla zargói. Zargói de manúic edin cekor bútottu keéngori doriyat foóñser, Malaysia, Indonesia foóñser. Ibár mazé hone át asé. Ibá de asé trafficker átor mazé kiyólla foóñser goi. Ibá hát zoriya ór. Hoódde jinis yiánore sailé háttú zimma lowa foribó de endilla asé clear gorí hoó foribó. Ok. Te iín goittí ar diga óilde ki, yián hoilé, self determine. Self determine asé way of resolution. Honó ekkán jinis gorá forer, koumore basa forer, yián hoilé first ibáre ki añára constructive engagement loi basa faijjum, naki confrontation loi basa faijjum? Faijjum de ibá zate legal framework bútore asé né nai, jinis yián beci aiyé dire. Te ehón situation or mazé añárar koumolla de asé dhoóñr dhoóñr endilla asé. First, añárar koumore de asé entitled no fán, eligible no fán, vote di no fare fán, MP tái no fare fán de asé ek group or maincé de asé beci demand gorer, de asé sign goríyore. Te yiánore tui keéngori protect goriba? Ar de asé añárar maincór de asé right, birthright, citizen right, iín de asé aijjó foijjonto de asé hoçé de asé clear no. Ar de asé añárar maincór uore restriction, sola fira, fonná fora, ar de asé business gora, dabai gora, alhamdulillah de asé iín de asé aijjó address gora no za. Tóile iín jinis beggún address gora forer hoóde hoilé, mane influential measures loi constructive engagement loi gora foribo buli ar añí mone gorí. Cúkuriya, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kilaidongot ki ki doca óiye de yián hás gorí Kilaidongor harahari buli hoi nam dhak óiye. Ere ki ki óiye de iín asanir sáte buzái fare fán Burma Rohingya Organization United Kingdom ottí tojruba gorí malumat hásil goríbolla rainama ekkán niyalaiye. Bormar hókumot edde elakar hefazoti intezam goróiya ókkole Kilaidongor harasirare inkar gorí baade mute fulicor sairzen ekzonore mari féille hoi yíanor uore diyan diyat asé. Kilaidongor mazé ki ki wakiya ókkol óiye de ínor babote Brok ottí bout dilla hóbor ókkol hásil goijjé, ze hóbor ínor mazé honókkan andasa nái. Mamela óiye de e zagattí duñre dare aca zaba goríbar homi asé de yíanolla e zagar hótarare zahér gorí nofarér. Ar hókumote yó e zagat a za nogoríbar pabondi lagai raikké, ziyánor tákonor dua bicí muckil ói giyói. Broke uzu edde bizu torika loi bout malumat ókkol hásil goijjé, zinor tofsilor mazé niyom mozin kissú forok óibo. Zin nize baze muckilor halotot deikké ínore buza za, zin deikké ín kisim kisim nozorot ekzonottí ekzonoré foóñsite foóñsite kissú forok ói zagói. Misal, hókumote farattí hodún lac garit tuli nikké ar ekkán garit hodún tuillé ín maincé andaza lagaibar kucíc goijjé. Zodi hodún tofsilot forok óileyo e zagat óiye de wakiya nobodole de report ó hásil gora giyé. Zin Associated Press, Irrawaddy, Arakan Project, the United Nations, Fortify Rights edde MSF or torfottí niyalaiye de report ókkol, zin nobodolibo. Kilaidongor mazé ze wakiya ún óiye, e wakiyar malumat zama goríbar muckilore dekí bade yó Broke e wakiyar babote háñsa edde fakka hóbor óibolla kucíc gorí faribó. Kilaidong ekkán Mongdor duinor dhoóñr fara, ziyánor mazé háñttan fara asé, sairgán Rohingya fara, tinnán Mog fara. Ek farattí ek fara 15 minit aní lage. Moge yíanore Duciradeng buli hoó, Musolmane Kilaidong hoó. Rosom mozin ar karubaror mazé ar hotábattar mazé duniyan estemal goré. Broke malumat hásil goijjé de ín mozin Januarir 9 tarikor mazé ancto zon Rohingya Coktor ikkattí Mongdor ikule faraiyé. Ítara Mog fara fari Kilaidongor uzu aiyé dere ítarare tiya gorai farar zimmadar U Aung San Suu ere niggé de yían Mog farar mazé ham goitté giyé de Musolman ezzone nizor suke dikké. Farar zimmadar U Aung San Suu góror hañsé ancto uwa mora Kilaidongor farar maincé dikké. Íntí lac uggúa Kiladong farar maincé loi ainné dé Krimraing farar Moge dikkí. Hóbor yián Mog farar dé Rohingya fara agagura serai giyói. Hóbor yián Bormar agagura fa cúru ói giyói. Januari 14 tarikor din raittor 12 baze hefazoti intezam goróiya háñt zon ancto zon farar mazé goillé. Rohingya ancto zon lacor babote honíkkare nohoibálla hóbordar goittó aiccé buli farailla ókkole tháijje. Ítara gór ekkánot góliyene manúic uggúare dóri maradóra goijjé. Ze góror manúiccúa dáiye goi góror mazé aiccíl dé bibittí kimoti saman ókkol tolob goijjé. Górot aiccíl dé góror girosór bibiye honókkan jinis dibálla inkar goijjé dé yíanolla maradóra goijjé ar attiyacari gorí mari féillé. Ei wakiya ín bekkún góror mazé asé dé fuaindór muúntu óiye dé. Zehón maaré mari féillé fuainde guzoijjé, ei ottór mazé farailla manúic ókkol ózaiyé. Ei woktót fulice guli solaiyé, ére tin zon miyalafua, tin zon gurafua dé uggúa manúic cóhid óiye, ar sair zon guli háiyene gáil óiye. Ze woktór mazé fulic ezzonoré mari féillé buli adikari ókkole musolman ókkolor uore ilzam lagaiyé. Yá baade hefazoti intezam goróiya ókkol farattí neli giyói. Adá gonthá baade aró fulic edde lungthíng loi 20-30 zon Mog loiyene wapes aiccé. Aiyene zaré fa taré dóra cúru gorí diyé. Hodún maincé basibálla kucíc goijjé, ítararé guli maijjé. Mog aiccé dé ítara dostur mozin Rohingya ókkoloré hamla gorí diyé. Hefazoti intezam goróiya ókkole honó mana nogoré, ze Moggún aiccé ítarar mon mozin zeén mone hoó eén goijjé. Ei woktór mazé bout miyalafuain ókkoloré attiyacari goijjé. Fulic lungthíng Mog ókkol farat gorí essát baade militari dui gari foóñiccé. Militari ín ai fulic lungthíng ar Mogor ei dahottí tákiyene hodún Rohingyaré guli maijjé. Rohingya ókkolor kilaf hamla goríbálla honókkan kosor baki noraké. Wakiya ín bekkún Januari 14 tarik raitor 1 bazettí 4 baze óiye dé. Ze woktór mazé Rohingya ókkol bicí nuksan óiye ar miyalafuain ókkol bicí attiyacaror cikar óiye. Cótor uore manúic dóri féillé, hodún manúic dórat foijjé, ín hás gorí hoói nofaré, kiyólla buli hoilé farattí bicí manúic neli dáiye goi ar luwai giyé goi. 14 tarik dinor mazé bicí icca manúic, hom az hom 3500 lóti manúic farattí neli oinno oinno farar mazé dáiye goi. Bakiún farar mazé luwai táikkil, íno fisottí dáiye goi. Januari 14 tarik dinor mazé fulic edde lungthíng ókkol aiyene farat goli lut gorí háli gorí féillé. Januarir 19 tarikor mazé dikké dé maincé gobá diyé dé militarir tinnán lori gari loi lac ókkol niggé, bicí icca gurafuain ókkol. Niggé goi dé lac ókkol hom az hom 70 guattí 90 gua óibo. Januarir 22 tarikot Arkan hókumotor torfottí nomainda ókkol Kiladong farar mazé aiccé. Ítara aibar agottí hefazoti intezam goróiya ókkole aiyene manúic mari féillé dé ín edde lacor babote hoóile ziyól dibo buli hoói domki diyé. Kiladongor mazé giyé dé Arkan hókumotor nomainda ókkole Kiladongor mazé musolman maijjé buli hoói honókkan sabut endilla no fa buli presidentor torfottí hotá hoibálla ijazot asé dé uiye thuiye hoiyé. Nomainda ókkolore musolmanor torfottí hotá hoibálla edde ar musolmanor soddar ókkolore hotá hoibálla ijazot diyé buli yó hoiyé. Januarir 23 tarikor mazé 200 lóti musolman miyalafuain ar gurafuain ókkol Kiladongor mazé wapes aiccé. Ítara farar gúille diya Lower Bañc faiyé ar Moara Foñsa Bañc faiyé. Ín ehón bekkún saf gorí féillé. Januarir 28 tarik Kilaidongor mazé wakiya óiye dé yián dui hafta lóti ói giyói, zedún sabut ókkol accíl, edún saf gorí baade ei zaga yíanor mazé honókkan wakiya no buli hoi press conference mataiyéne elan goijjé. Ar Arkanor hókumotor torfótti ze nomaindaún giyé, íne yó yíanor mazé razi daháiye. Edin raitta Kilaidongor fossím farare furat dedde suki dikké dé maincé hoiyé. Hefazoti intezam goróiya ókkole ei zagattí Ruáingga ókkolore duúñre duñrai dibálla kucíc goijjé. Januari 14 tarikor mazé Kilaidongor cóhid óiye dé hodún maincór nam óiye dé Mariyam Khatu, Zomiruddin, Zahida Begom, Ahmod Hussein, Muhammod Suhail, Solimullah, Humaira, Abdul Razak, Mohsena, Soiyid Ahmod, Nur Begom, Hormuz Begom, Muhammod, Isi Begom, Soiyid Ahmod, Abu Bokkor Siddik, Umar Hamid, Abdul Salam, Abdul Shukkur, Sateira, Umar Miya, Shamjida, Bocír Ahmod, Solim Bahar, Abdul Amin, Tohida Hatu, Nozir Ahmod, Nurjahan, Abdul Jobbar, Fatema Zuwa, Rohimulla, Nur Saba, Rohimulla, Razuma, Rocid Ahmod. Aijja binna 11 baze Ekkafottí rosede tóur 20 zon Butirongor mazé aiccé. Ítararé Butirongot asé dé Mog ókkole bicí candar gorí istekbal goijjé. Butirongor borostar hañsar mazé zedún duandara accíl ar hókumotor hañsari accíl, íin beinna 10 baze lóti bon gorí raikké buli decóitta ókkole hoiyé. UN edde NGO ókkolor kélaf hortal goríballa intezam goijjíl, lekin hókumotottí ijazot no de dé tolla gorí no fare, ítara ar motta goríballa zu gorér. Mog ókkole UN edde NGO ókkolore ek háftar bútore Mongdo, Butirong, Ekkafottí neeli zaibogolla hortal goríbo buli hoiyé dé yián ekzone hóbor diyé.